Koj tsis nco qab hais tias yus yuav hloov khaub ncaws tshiab thaum twg, koj tsis nco qab hais tias yus ua zoo nkauj thaum twg, tiam sis koj ho yuav txawj hloov pauv zuj zus. Txhua tsav txhua yam no nws hloov pauv yog thaum twg? Hloov pauv yog thaum koj tus kheej hloov pauv nyob rau sab hauv koj lub siab lub ntsws. Kuv yuav los coj koj thiab kuv peb sawv daws mus paub thiab mus kawm txog ntawm qhov peb yuav hloov mus ua li cas luag thiaj yuav saib taus yus, peb yuav hloov mus ua li cas peb thiaj yuav muaj nyiaj nplua nuj thiab peb thiaj li yuav muaj qhov ncej ib theem mus siab zuj zus. Yog li ua ntej tshaj thaum kuv yuav coj koj thiab kuv peb los mus paub txog qhov teeb meem uas los yog hais tias qhov peb yuav tau hloov no, kuv yuav los muaj ib qho piv txwv me me nyuam rau peb ua ntej tso kuv mam li los coj koj thiab kuv peb mus paub txog qhov peb yuav hloov mus ua li cas. Nyob rau hauv koj lub neej tej zaum muaj ziag puav los yog hais tias muaj ib lub sij hawm twg koj twb tau pom muaj tej tug tib neeg los yog muaj ib tug puav cov tib neeg, lawv lub neej kuj txom txom nyem, lawv zoo ib yam li yus xwb thiab lawv kuj yog mus ua liaj ua teb xwb thiab yom. Tiam sis tom qab ntawd mus li ntawm qhov peb xyoos, plaub xyoos los yog tsib xyoos ntawd, koj rov qab mus ntsib nws, nws ho tsis yog tus qub lawm. Nws rais mus ua ib tug tib neeg muaj nyiaj nplua nuj, nws rais mus ua ib tug tib neeg txawj ntse, nws rais mus ua ib tug tib neeg ua tau ib yam hauj lwm twg zoo kawg kiag lawm, lossis nws ho tseem mus ua ib tug coj nyob rau ntawm ib pab tib neeg uas los mus koom ua nws txoj hauj lwm ntawd. Yog li tus tib neeg no nws ho ua li cas lawm, thiab nws ho ua li cas ua, yuav tsum yog nws hloov pauv lawm. Yog li hloov pauv ne ho yuav hloov pauv mus li cas? Koj thiab kuv peb ho los mus sib cog kawm seb ho yuav zoo li cas na. Hais txog hloov pauv nws muaj ntau yam hloov pauv. Tej zaum yuav hloov pauv los mus saum cev khaub ncaws hnav pom. Khaub ncaws yom, los yog hais tias nws hloov pauv los mus saum nws lub ntsej muag. Ntsej muag. Yog li hloov pauv los mus saum cev khaub ncaws hnav nws ho hloov pauv li cas? Tej zaum koj yuav mus yuav ib ce khaub ncaws kom xwv nws tshiab coj los hnav es kom luag pom tau hais tias koj yog ib tug tib neeg muaj nyiaj nplua nuj, koj tsis yog ib tug tib neeg pluag yom. Los yog hais tias koj mus yuav ib ce khaub ncaws kom nws kim nyiaj coj los hnav es kom luag pom tau hais tias koj yog ib tug tib neeg txawj ntse los yog koj yog ib tug tub laj tub luam loj. Los yog hais tias hloov pauv los saum lub ntsej muag ne ho hloov pauv li cas? Koj mus yuav ib yam tshuaj kim kim coj los pleev yus lub ntsej muag kom yus lub ntsej muag rais mus ua ib tug neeg dawb, rais mus ua ib tug neeg zoo nkauj zoo nraug, los yog koj yuav mus kom luag muab yus lub ntsej muag kho dua, kom ua rau yus lub ntsej muag ca siab tuaj, div ncauj liab tuaj, div muag nyias. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias ob yam no puav leej tsis yog qhov ua rau tib neeg yuav mus caum cuag yus lub hom phiaj na, yuav tsum hloov pauv los mus saum txoj kev kawm. Yuav tsum yog hloov pauv los mus saum txoj kev kawm, hloov pauv los mus saum txoj kev xav thiab kev ntshaw, los yog koj txoj kev npau suav. Yog li hloov pauv los saum txoj kev kawm los ne peb ho yuav hloov pauv li cas? Nyob rau tsis deb tsis ze ntawm peb muaj coob leej ntau tus, ib hnub no lawv khwv tau npaum li cas nyiaj? Ib hnub no lawv khwv tau li qhov 50, 10 triệu. Puas yog li ntawd? Ib hnub no muaj coob coob leej ntau tus lawv ua yam hauj lwm uas niaj hnub tam sim no koj tseem tab tom sawv kev hais tias koj yuav mus pib ua no, luag ua tau zoo tshaj plaws lawm. Luag muag khoom, luag ua laj ua luam, luag muag khoom online, mus sis laub sis lug li nchuav dej lawm, luag nyiaj sau los cuag nplooj ntoo zeeg lawm. Es ua cas koj ho tsis mus nug kiag lawv hais tias koj txoj hauj lwm koj niaj hnub nyiam no koj niaj hnub ua no cas koj ua tau zoo tag npaum es koj ua li cas ua? Kuv xav paub los yog hais tias kuv xav kawm ntawm koj, los kom luag qhia rau koj, es kom koj mus raws nraim luag tus neev taw xwb. Es kom koj tsis txhob mus xav hais tias hnub no kuv yuav pib ua li cas, kuv yuav siv kuv lub tswv yim mus li cas es kuv thiaj yuav muag tau khoom los yog kuv thiaj li yuav paub ua yam hauj lwm kuv tab tom yuav ua no. Kuv hais rau koj hais tias tsuas yog yus tus kheej thiaj tsis tau paub txog xwb yom. Nyob rau ntawm peb tsis deb tsis ze sab nraud muaj coob leej ntau tus lawv muaj txoj kev kawm, lawv muaj txoj kev ua tau zoo tshaj plaws yam hauj lwm peb tab tom yuav ua nyob rau hnub no lawm. Yog li ua cas peb ho tsis mus kawm lawv, peb ho tsis mus tsuj lawv tus neev taw, peb ho tsis mus xyaum lawv, es kom peb muaj txoj kev kawm li lawv, es kom peb paub to taub tau hais tias qhov yuav kom ua tau yam hauj lwm no ces yuav tsum yog siv txoj kev kawm mus raws li no thiaj yuav ua tau. Thaum peb muaj txoj kev kawm no mus tau zoo lawm no ces puas yog hais tias peb yuav ua tau zoo ib yam li lawv thiab? Nyob rau sab nraud koj txoj hauj lwm koj niaj hnub yuav ua yom, tej zaum hnub no koj khaws ib hnub twb tsis tau 1000 los yog 100 kiag. Tiam sis lwm tus lawv kuj ua txoj hauj lwm ib yam koj ua thiab. Ib hnub no lawv khwv tau li 10 triệu, ib hnub lawv khwv tau li 20 triệu. Puas yog li ntawd? Es ua cas koj tsis mus nug lawv hais tias kuv xav kawm ntawm koj, kuv yuav xav tuaj nrog koj ua ua ke. Tiam sis yuav tsum to taub hais tias cov neeg muaj nyiaj nplua nuj, lawv lo lus teb rau koj nws tsis yog teb dawb na. Lawv txoj kev xav tsis yog dawb. Lawv yuav teb li cas rau koj? Yog ib hnub koj tsuas khwv tau 100 txhiab, ib hnub koj khwv tau li qhov 50 txhiab. Tiam sis lawv khwv ne ho zoo li cas? Ib hnub tau 5 triệu, 10 triệu. Thaum no lawv yuav teb rau koj li cas? Koj tuaj kawm ntawm kuv yeej tau na, tiam sis kuv qhia tag rau koj mas kuv yuav pab kom tau rau koj hais tias ib hnub no koj khwv tau li qhov 5 triệu mus txog 10 triệu nyiaj no. Mas ib hnub no koj yuav tsum them rau kuv li ntawm qhov 2 triệu, mas kuv thiaj yuav qhia koj. Yog li no koj puas yeem? Yog li no koj puas yeem mus, koj puas yeem mus kawm? Yuav tsum yeem mus kawm, yuav tsum yeem mus kawm. Qhov ib hnub peb tsuas khwv tau 100 txhiab xwb ne, ho lawv ib hnub khwv tau 10 triệu. Yog peb mus kawm lawv no ces ib hnub peb yuav tau 10 triệu thiab. Yog tias koj muab 2 triệu coj mus them rau qhov koj kawm ntawd lawm ces ib hnub no koj tseem khwv tau 8 triệu. Nws puas yog tau tshaj koj qhov uas koj niaj hnub khwv nyob rau tam sim no 100 npaug puas yog? No yog txoj kev kawm peb yuav tsum tau mus kawm cov lawv twb mus lawv twb ua tiav lawv twb ua tau zoo lawm. Hais txog ntawm txoj kev xav thiab txoj kev npau suav. Yuav kom koj txoj kev xav muaj tseeb, yuav kom koj tus npau suav muaj tseeb, yuav tsum yog koj tsis txhob tso tseg koj txoj kev kawm, tsis txhob tso tseg koj yam hauj lwm koj niaj hnub ua. Es yog hais tias ib hnub twg koj txoj kev kawm txaus na, ces koj txoj kev npau suav thiab koj txoj kev xav no nws yuav mus li cas? Nws yuav mus tau li cas? Nws yuav mus tau nrog koj txoj kev kawm no ua ke. Ces thaum koj txoj kev npau suav thiab koj txoj kev xav los yog tias zam yam koj xav koj ntshaw tshaj nyob rau koj lub neej no thiab koj txoj kev kawm txaus, ces ob yam no na, ob yam no mus ua ke lawm na. Ces thaum no qhov koj txais tau yog dab tsi? Yam koj ntshaw, nyiaj txiag. Koj xav kom ib hnub kuv tau 10 triệu los tau, koj xav kom ib hnub kuv tau 5 triệu los tau. Koj xav hais tias lub xyoo no kuv khwv tau ib hlis 10 triệu nyiaj ces mus tag lub xyoo no xwb ces kuv yuav yuav tsheb tau. Thaum no txoj kev yuav ua zoo, txoj kev yuav hnav khaub ncaws zoo, txoj kev yuav ua zoo nkauj kom ntsej muag zoo nkauj zoo nraug tuaj lawm, thiab yuav yuav cov khaub ncaws zoo khaub ncaws kim coj los hnav no, nws ho yuav txawj los caum cuag koj, yuav coj los caum tau koj. Koj tsis nco qab hais tias yus yuav hloov khaub ncaws tshiab thaum twg, koj tsis nco qab hais tias yus ua zoo nkauj thaum twg, tiam sis koj ho yuav txawj hloov pauv zuj zus. Txhua tsav txhua yam no nws hloov pauv yog thaum twg? Hloov pauv yog thaum koj tus kheej hloov pauv nyob rau sab hauv koj lub siab lub ntsws. Thaum no tsis yog tej qho me me li no nws hloov pauv xwb, koj txoj kev npau suav nws haj tseem hloov pauv raws koj. Koj xav yuav tsheb zoo raws li koj siab xav. Koj xav yuav tsev, koj xav ua tsev zoo nyob rau hauv koj tus npau suav, nws yuav tshwm sim muaj tseeb. Mas yog hais tias koj yuav pib mus ua ib txoj hauj lwm los yog ua ib txoj lag luam dab tsi no los, koj tsis txhob mus pib qhov tom no ua ntej. Yog hais tias koj mus pib ua qhov tom no ua ntej lawm, koj mus pib ob qho tom no ua ua ntej lawm no ces koj yuav tshwm sim ua li cas? Yog koj yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj no ces nws tsis luaj twg na. Tiam sis koj yog ib tug neeg pluag tsis muaj nyiaj coj los mus ua, thaum koj yuav pib los mus ua koj ho los mus kho kom yus lub ntsej muag zoo, koj ho los mus yuav yam tshuaj kim kim zoo zoo coj los pleev kom yus lub ntsej muag dawb, koj ho los mus yuav cov khaub ncaws kim kim, khaub ncaws zoo, khaub ncaws tshiab coj los hnav ua ntej thaum koj yuav mus ua koj txoj hauj lwm lawm. Ces txog rau thaum twg? Txog rau thaum koj pib mus ua koj txoj hauj lwm no na yom, koj pib mus yuav mus kawm cov neeg txawj ntse, koj pib yuav mus kawm nrog cov neeg muaj nyiaj, koj pib yuav mus ua koj txoj kev xav, ces thaum no koj zoo li cas lawm? Koj nyiaj tag lawm. Koj yuav tsum to taub hais tias koj yuav xav mus nrog cov neeg txawj ntse nyob ua ke, koj yuav tsum yog neeg muaj nyiaj. Koj yuav tsum to taub tias koj xav tau txais tau txoj kev kawm, yuav tsum yog koj muaj nyiaj. Nco ntsoov hais tias xav muaj nyiaj yuav tsum nyob nrog cov tib neeg muaj nyiaj koj thiaj nyob tau. Koj xav txawj ntse yuav tsum nyob nrog cov tib neeg txawj ntse.